Bueno, levántense que van a reaccionar a otro Naruto de otra dimensión, ¿listos? Vamos con toda. Hiruzen, acercándose con cara cansada, hace tiempo no estábamos aquí, ya me estaba aburriendo, pero con lo último que pasó con Naruto, esto se está poniendo serio. Tsunade, ¿y qué? Vamos a verlo, espero que esté bien mi muchacho Naruto. ¿Crees que es feliz como el anterior, como era que se llamaba, Alastor, sí? Asuma, sí, pero ese fue el anterior. Espero que este haya encontrado un poco de felicidad, al menos un poquito. Mei, sí, quiero estar otra vez con mi Naruto y hacerlo feliz, lo que no pudieron hacer algunas de aquí. Mirando a Hinata, al Kyuubi y a las mesas. Jiraiya, sí, bueno ya, dejemos así. Pon a Naruto en la pantalla, quiero ver a Migaki cómo ha crecido en otras dimensiones, ¿no lo crees? Querida Bo, no sé si lo vas a leer. Quizás ya lo debes de saber. Y es que aunque pierda todo mi ser, nunca te dejaré de querer. Tirano, todo me dicen así, pero me da igual lo que opina el mundo de mí. Mikoto se queda paralizada, con lágrimas rodando sin poder contenerse. Naruto, ¿cómo puedes seguir escribiéndome con tanto amor después de todo lo que sufriste? Yo sí te creo, siempre lo hice, se lleva la mano al pecho, conmovida. Itachi, mirando a Mikoto con calma, madre, creo que Naruto encontró en ti la única verdad que le quedaba. Tus ojos lo sostienen más que toda la aldea junta. Sasuke, apretando los dientes, mirando al suelo, TCH, idiota, ni siquiera yo recibí palabras así de sinceras. Te odio y te admiro al mismo tiempo, Tobe. Jiraiya, emocionado, casi riendo pero con tristeza, ese Gaki, hasta escribiendo suena como un poeta trágico. Siempre dando su corazón entero, sin miedo a que lo rompan. Tsunade, con lágrimas en los ojos, mirando fijamente la pantalla, ese es mi Naruto, aunque el mundo lo traicione, sigue teniendo un corazón más grande que todos nosotros juntos. Kakashi, bajo la máscara se nota la tristeza en sus ojos, Naruto, si hubieras tenido este apoyo desde siempre, no tendrías que cargar solo con tanto dolor. Asuma, serio, fumando pero con voz baja, si el mundo lo llama villano, es porque no supo reconocer a su héroe. Hiruzen, se cubre el rostro con las manos, lleno de remordimiento, Naruto, yo fallé como Hokage, no te protegí del odio de la aldea. Minato, con la voz rota, Naruto, ¿cómo puedes seguir amando si nosotros fuimos los primeros en lastimarte? Lo siento. Hinata, se derrumba de rodillas, llorando perdóname, Naruto-kun. Yo debería haber sido quien creyera en ti, no merezco ni pronunciar tu nombre, aldea entera, en murmullos. Con vergüenza y arrepentimiento, nos llamó villanos, y tenía razón, lo empujamos a la oscuridad. Por eso puedo ayudarte a ti, estaré feliz. Hace 47 años al gobierno solo le importaba la raza bucanil para utilizarla. Ya estaba yo que a una edad temprana fui condenada a vivir una vida esclava. Y lloraba, claro. Mikoto, cubre su boca con la mano, las lágrimas caen sin control. Naruto, mi amor. ¿Cómo pudieron condenarte desde tan pequeño? Si hubiera estado ahí, jamás te hubiera dejado solo, Reikage. Frunce el ceño, lleno de rabia contenida, una aldea ciega, ¿cómo se atreven a llamar demonio a un niño? Vergüenza debería darles. Shikamaru, mirando la pantalla con seriedad, Naruto, ahora entiendo por qué siempre me mirabas con esa sonrisa forzada, estabas ocultando todo ese dolor. Mei, golpea la mesa con el puño, furiosa malditos. Era solo un niño. Y ustedes lo condenaron como si fuera un criminal. Esto no tiene perdón. Jiraiya, se seca los ojos con el dorso de la mano, lo obligaron a cargar con un odio que nunca pidió y los otros hijos de Minato viviendo como reyes sin saber que solo Naruto tenía la parte buena del Kyuubi. Y aún así, ese Gaki siguió adelante. Eso es lo que lo hace especial. Kakashi, su ojo visible brilla con tristeza, Naruto, lloraste solo, mientras todos los demás teníamos alguien que nos cuidara. Asuma, suspira, con voz grave, a esa edad, un niño debería soñar, no llorar por ser odiado. Hiruzen, se arrodilla, golpeando el suelo con los puños. Yo fallé. Yo debí protegerte. Naruto, perdóname. Debí haber dejado que Minato se hubiera sacrificado en vez de irme yo. Sakura, llorando con las manos en la cara, yo nunca vi todo lo que pasaste, y aún así te juzgué. Perdóname, Naruto. Hinata, con lágrimas, abrazándose a sí misma, perdóname, Naruto por engañarte con Emma, perdón, no sabía lo que hacía mientras lloraba de rodillas. Que lloraba, fue la primera en marcha. Y después me cantaba, bailaba y cantaba. Que ni que pronto nos vendría a ayudar. Fue asesinado delante de mí. Y empezó el golpe y donde sería uno de los puntos a repartir. Intenté escapar y Banco y Ginny también estaban allí. Ellos me dieron una razón para seguir. Tenemos un plan, y robar las Akuma no Mi para escapar. Conan, se tapa la boca horrorizada, con lágrimas cayendo. Asesinaron a ese hombre frente a él. Naruto, ¿cuánto tuviste que soportar? Pain, viendo la pantalla con su mirada neutra, creo que esto ya escaló aún más alto que los anteriores. Ven, por eso quiero traer paz a mi manera. Onoki,
apretando los puños con furia, una aldea que asesina a un inocente solo por mostrar cariño, no merece llamarse hogar. Tobi, mirando fijamente la pantalla, Naruto, tú solo buscabas amor, y lo único que recibiste fue odio. Tsunade, golpeando la mesa malditos. Un niño llamando papá con esa inocencia, y le arrebatan lo poco que tenía. Jiraiya, se seca las lágrimas, ese Gaki, hasta sin padre seguía buscando una familia, y el mundo lo castigó por eso. Kakashi, su voz tiembla, qué cruel ironía, Minato Sensei y Kushina, ellos lo abandonaron, aún me cuesta pensar que ellos fueron así. Kisame, sacude la cabeza con rabia, ese niño merecía ser protegido, no traicionado. Muestra sacaba un cartera, protección por el Gaki. Kushina, se arrodilla otra vez, llorando, perdóname, Naruto. Yo debí darte el amor que te negamos, perdón hijo mío. Salurak, con lágrimas, sollozando fuerte, Naruto, yo nunca entendí, y aún así me atreví a herirte también. Hinata, con voz quebrada, y yo, que decía que te admiraba, nunca estuve a tu lado cuando más lo necesitabas, Kyuubi. Perdón también Naruto, tú fuiste el único que confío en mí primero y yo te traicioné a ti. Y liberarme de las cadenas que nos impiden avanzar. Ser un esclavo es el libre de vuestra decisión. Quiero ser como mi día del sol. Que ayudar a quien lo necesite en toda situación. Que tus manos serán unas manos de liberación. Y van a gozar por si van mal. Estas lágrimas son de felicidad. Dediqué mi vida a quitar el dolor y la enfermedad. Aunque luego yo lo tenga que soportar. Lo soportaré. Tsunade, con lágrimas en los ojos, apretando los puños, ese es el espíritu del verdadero Hokage. Ese niño merecía mi lugar mucho antes que yo. Killer Bee, emocionado, golpeando la mesa, ese Gaki, aún traicionado, aún herido, sigue pensando en los demás. Eso es lo que lo hace más grande que todos nosotros. Gaara, se levanta llorando, Naruto, incluso cargando con tanto odio y soledad como yo, tú aún deseas dar amor. Qué gran shinobi y amigo eres. Kakashi, suspira, con un nudo en la garganta, él quería ser como Hashirama y Tobirama, y nosotros nunca estuvieron a la altura de él. Asuma, serio, y pensar que mientras la aldea le daba la espalda, Naruto estaba soñando con salvarnos a todos. Itachi, mirando a Sasuke, ¿ves, hermano? Ese es Naruto, él quería ser luz para todos, aunque el mundo le diera oscuridad. Sasuke, baja la mirada, hermano, ahora entiendo por qué Naruto siempre se levantaba, aun cuando yo lo rechazaba. Kisame, dándole un zape a Sasuke, lo ves y tú quejándote aquí porque querías ser mejor que todos nosotros. Mikoto, llora en silencio, con la mano en el pecho, Naruto, ni siquiera mis hijos soportarían ese dolor, y tú lo transformaste en bondad. Minato, con lágrimas en los ojos, mirando al suelo, este, es el hijo que abandoné. Naruto, tú querías ser como los Hokages que yo mismo admiraba, y yo te negué hasta un abrazo. Kushina, se cubre la cara llorando, perdóname, hijo. Yo también te dejé solo por tus hermanos, y aún así tú quisiste sanar a los demás. Orochimaru, ríe suavemente, con tono sarcástico, qué interesante, incluso con todo ese odio, Naruto eligió ser salvador en lugar de destructor. Esa voluntad, es peligrosa. Ni los dioses ni los demonios pudieron quebrarlo. Kikirikiki, Mema, se muerde los labios llorando, yo lo insultaba, mientras él solo soñaba con ayudar, Mito, se lleva las manos a la cara, llorando, y yo, que lo admiraba en silencio, no lo defendí nunca. Cargaré en mis hombros. No hay nada mejor que ver la felicidad de los otros. No quiere que nos casemos, hacerme feliz. Pero para ser feliz, me vas a verte reír. Este reino fuerte sé que no es necesario que tengan un rey tan autoritario. Y Balconidagos son extraordinarios. Lucharé a su lado en el ejército revolucionario. Como la garanta de ese bañado, aunque siempre es un tratado. Nunca me he portado mientras la gente te amo. Sea feliz, jugador. Puedo soportarlo. Si el mundo lo precisa, seré como Nika. Aunque pierda toda mi humanidad. No dejaré una sonrisa porque eso significa la tan ansiada libertad. Mikoto, presente, con la mano en el pecho, llorando y sonriendo a la vez, ese eres tú, Naruto, incluso en los momentos más oscuros, siempre buscaste sonreír conmigo. Yo nunca dejaré de amarte, nunca. Itachi, mirando a su madre con respeto, madre, veo que encontraste en Naruto lo que nadie más pudo darte. Y lo entiendo, él es diferente a todos. Sasuke, serio, bajando la mirada, ni yo fui capaz de darte esa sonrisa, madre, pero él sí. Naruto, siempre tuviste algo que los demás no. Tsunade, con lágrimas en los ojos, ese idiota. Habla de la muerte con una sonrisa. Ese es el corazón de un verdadero Hokage, él ya es más grande que cualquiera de nosotros. Jiraiya, sonríe con tristeza, Gaki, hasta tu idea de libertad es hermosa. No buscabas poder, buscabas paz. Ashirama, con voz quebrada, irse con una sonrisa, Naruto, nos diste una lección que jamás podremos pagar. Madara, se cruza de brazos, con los ojos brillando, ese es el verdadero significado de vivir, dejar una sonrisa aunque el mundo te haya fallado.
Minato, con lágrimas cayendo, y aún así mi hijo habla de libertad, cuando nosotros lo encadenamos al sufrimiento. Kusina grita con dolor: perdóname, Naruto. Ese lugar junto a la fogata debió ser contigo, no con esos niños abandonados, contigo, mi hijo. Sakura, apretando los puños, llorando, y yo lo insultaba llamándolo inútil, cuando él solo quería una sonrisa. Hinata, entre sollozos: Naruto-kun. Tú eras mi inspiración, y aún así nunca te defendí, soy la peor. Orochimaru, ríe suavemente, intrigado: qué fascinante, habla de libertad, pero no desde el poder, sino desde el amor y la paz. Ese niño, es más peligroso que cualquier arma. Fue capturada y obligada a casarse con uno de esos crueles tan rubidos. Después de 2 años buscándola llegó una llamada. Solo quería despedirse de todos sus amigos. Una rara enfermedad la estaba matando. Si se exponía a la luz del sol la acabaría afectando. Ella lo sabía y ahora la tengo en mis brazos. No quería que su bebé estuviera a salvo. La veré crecer y la cuidaré, eso te lo juro. Haré que esa niña sea la más feliz del mundo. Pero es tan injusto, esa misma enfermedad volvería tiñendo su vida de un tono más oscuro. Bonnie, si fueras de viaje, ¿dónde irías? Con 10 años iremos a las islas que querías. ¿Cómo le dirías que le quedan 5 años de vida? A tu niña le arrebataría su alegría. Mikoto, presente, devastada, se lleva las manos al rostro llorando. No. Naruto. No quería que supieras ese dolor. Esa niña, nuestra hija, tú la cuidaste, mientras yo. Itachi, con los ojos rojos, apretando el puño: madre, Naruto cargó con todo ese peso, cuando la aldea solo le dio cadenas. Temari, serio, con voz temblorosa: ni siquiera yo puedo imaginar ese dolor, Naruto, incluso cuando te arrancaron todo, seguiste amando. Tsunade, con lágrimas: malditos. Obligar a una mujer a casarse, y después arrastrar a Naruto a ese destino, ¿cómo pueden llamarse humanos? Tobirama, bajando la cabeza: Gaki, perdiste a tu amada, cuidaste de una hija como si fuera tuya, y aún así el mundo seguía aplastándote. Kakashi, con el Sharingan humedecido, una y otra vez, y él nunca dejó de proteger, Naruto era más hombre que todos nosotros juntos. Asuma, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas: criar a una hija que no era de su sangre, Naruto, eres más padre que cualquiera en esa aldea podrida. Minato, golpeando el suelo con rabia: yo debí estar ahí. Yo debí cuidar a mi hijo y a esa niña, pero no lo hice. Aldea, en murmullos, culpables. Él cuidó a una hija, cuando nosotros ni siquiera lo cuidamos a él. Pain, con voz solemne: él es como yo, alguien que sufrió la pérdida más cruel, pero su respuesta no fue odio inmediato, sino amor. Naruto, tu dolor es el verdadero ciclo de este mundo. Konan, mirando con ternura, crió a una niña, con todo su corazón. Ese chico, tenía la luz que el mundo nunca le dio. Itachi, con voz grave: Naruto, tu fortaleza no está en tu poder, está en tu capacidad de amar incluso cuando te destrozan. Kisame, sorprendido, rascándose la cabeza: criar a una hija en esas condiciones, ese mocoso es más fuerte que cualquier shinobi que conocí. Deidara, serio, sin sonreír: ese dolor, eso sí es arte, arte que nace de la tragedia más pura. Sasori, con voz baja, incluso como marionetista, no podría crear algo tan humano como ese sufrimiento. Idan, se queda en silencio un rato, luego murmura: ese Naruto, sufrió más que todos los sacrificios que hice a Hashin. Orochimaru, sonríe fríamente: fascinante, un shinobi al que las pérdidas no lo quebraron, sino que lo moldearon. Naruto, eres un espécimen único. Lugar sin una cura que poder hallar. Estoy a punto de abandonar. Pero un rayo de esperanza vino a mí, sé que la puede salvar. Es el Dr. Vegapunk, es un viejo raro, muy optimista. Donará mi cuerpo a cables, es lo que necesita. Para salvarla ya no hace falta que me insista. Yo no soy un santo, solo soy un simple pacifista. Solo soy hasta aquí, quiero hacer un trato. Renuncio a mi libertad y le sirva como esclavo. Separarme de Bonnie, que perdamos el contacto. Me pondré mis antiguas cadenas mientras ella está a salvo. Él era como Nika, el dios del sol. Programa defender el barco de los Mugiwara. Lo hago por un bien mayor. Guiaré a todos a un nuevo mañana. Cae de rodillas, llorando desconsolada Naruto. ¡No! Preferiste el dolor antes que soltarla. Y yo no pude salvarte. Itachi, enfurecido, con el Sharingan encendido: ese gobernador, es basura. Naruto entregó su vida y libertad por amor. Sasuke, apretando el puño con rabia: ni yo, ni nadie de nosotros, jamás tuvo ese coraje. Naruto, eres más fuerte que cualquier Uchiha. Tsunade, llorando de impotencia: mi pobre niño. Ni siquiera yo pude darle la medicina que necesitaba. Reikage, con voz rota: ese Gaki, otra vez cargando con todo el peso solo, y aún así sonríe para que otros vivan. Hiruzen, se limpia las lágrimas en silencio: Naruto, has demostrado más nobleza que todos los Hokages juntos. Tobi, agachando la cabeza: ¿cómo pudo aceptar esa cadena otra vez? ¿Por qué tenía el corazón más puro? Asuma, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas: Naruto, sacrificaste tu vida entera, y ni siquiera por ti, sino por ella. Pain,
Con la mirada sería, dolor sobre dolor, y aún así eligió sacrificarse. Naruto, eres la prueba viviente de mi camino, y al mismo tiempo, la contradicción que lo derrota. Conan. Con lágrimas en los ojos, ese chico, encadenado otra vez, pero nunca dejó de ser libre en su corazón. Itachi. Susurrando, es el sacrificio más puro que he visto en toda mi vida, Naruto es la esperanza que el mundo no merece. Nunca me he importado mientras la gente te amo. Sea feliz, tú no soportable. Todo lo que piensas, eres como niño, que pierda toda mi humanidad. No dejaré la sonrisa porque eso significa ganancia a la libertad. Que vida vamos a hacer y lo vas a leer. Quizás ya lo debes de saber. Y esto que pierda todo mi ser, yo te dejaré de querer. Intenté protegerte de todo lo malo. Si este soy yo el que te haga daño, vive libre, este será mi regalo. Feliz 10º cumpleaños. Mikoto. Grita desgarrada, cayendo al suelo Naruto. Le regalaste tu vida, tu felicidad, y aún así lo único que pensaste fue en darle amor a ella. Tsunade. Llorando, con la voz rota, ese niño, incluso encadenado, nunca dejó de dar amor. Ese es Migaki. Gaara. Se tapa el rostro, llorando en silencio, Naruto, escribiendo feliz cumpleaños desde la oscuridad, Gaki, me partes el alma. Pues porque también pasé por eso. Madara. Se limpia las lágrimas con la manga, es el shinobi más grande que esta aldea jamás tuvo, creo que se me metió algo a los dos ojos. Kakashi. Con el ojo húmedo, mirando al suelo, hasta sus últimas palabras son para dar cariño, nunca para sí mismo. Asuma. Traga saliva, con el cigarro apagado entre los dedos, no tengo nada que decir. Minato. Golpeándose el pecho con rabia y yo no estuve para decirte feliz cumpleaños, hijo mío. Fui un cobarde. Kusina. Llorando a gritos Naruto. Mi bebé. Nunca dejaste de dar amor aunque nosotros te lo quitamos. Perdóname, perdóname. Akain, Nagato. En silencio, con los ojos humedecidos, ese dolor, Naruto, tú encontraste la verdadera paz a través del sacrificio. Conan. Secándose las lágrimas con la mano, una carta de amor y libertad, hasta el último segundo. Deidara. Con una sonrisa triste, eso sí es arte. Un instante que duele para siempre. Sasori. Murmurando, incluso un corazón de madera se rompería ante ese gesto. Idan. Mirando al suelo, sin palabras, Orochimaru. En silencio, con una sonrisa inquieta, qué criatura tan fascinante, incluso al final, nunca dejó de brillar. Y bueno gente, hasta aquí llegó el vídeo de hoy, así que espero que se os haya gustado el vídeo y suscríbete al canal para más vídeos de estos, y susca el otro canal también gente, y comenzamos con los saludos gente, y bueno gente, estas son las personas que les mando un saludo muy especial, os quiero mucho y gracias por estar cada día, los quiero gente.